Ишдыру еиԥш, адунеи зегьтәи аԥсуа-абазатә конгресс аусура азкуп ҩ-жәларык реизыҟазаашьақәа рырӷәӷәара, аԥсуа-абаза бызшәақәеи алитературеи рырҿиара, амилаҭтә культуреи аҵасқәеи реиқәырхара, иара убасгьы асоциалтә программақәа рынагӡара. Есышықәса ашықәс анҵәамҭаз аконгресс аусзуҩцәа аихшьаала ҟарҵоит, ирылшаз, ирылымшаз иазааҭгылоит. Сынтәатәи 2021-тәи ашықәс ҳалацәажәозар, 30 апроект инарзынаԥшуа ихацыркын. Урҭ рҟынтәи атәылаҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа шыуадаҩызгьы, 99% аԥсҭазаара аларҵәара рылшеит. Еиҳаракгьы азҿлымҳара рырҭон иаадыртыз аконгресс аҟәшақәа 10 русура аиҿкаашьа. Урҭ аадыртит ақыҭаки ақалақьқәа Пицундеи Аҟәа аҳабла ҿыци рыҟны. Ирацәоуп инаҳагӡаз апроектқәа рхыԥхьаӡара. Абарҭ апроектқәа рынагӡараҿы хықәкы хадас иҳаман ҳауаажәлар ртәылауаҩратә хдырра арӷәӷәара. Ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны қыҭацыԥхьаӡа иҟоу ауадаҩрақәа лассы-лассы иԥшуп, аха ҳара ҳзыҳәан иҟоу апроблемақәа рырҽеираҿы еиҳарак уа иҟоу ауаа рылшарақәеи, ргәыҵҟәылеи, рбаҩхатәреи аилкаароуп. Апроектқәа зегьы ҳамчқәа еибыҭарала инаҳагӡоит. Усҟан ауп алҵшәақәа иаҳа ианыбзиахо ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Ҳара ҷыдала ҳазҿлымҳауп ахатәы бызшәа аҿиара аус, адоуҳатә мазареи ҭынхеи реиқәырхара, ахәыҷқәеи аҿари рылшарақәа реизырҳара, аспорти агәабзиеи рыхьчареи, аԥсуа-абаза диаспора ахаҭарнакцәеи ҭоурых ԥсадгьыли ҳаимадарақәа рырӷәӷәара азҵаарақәа. Абас еиԥш иҟоу афилософиа шьаҭас ишьҭыхны иҳамоуп. Араҟа агәыҳалалратә ус азҿлымҳара ду арҭоит. Уи иазкны еиуеиԥшым акциақәа мҩаԥыргеит. Урҭ рахьтә иҟоуп аконгресс амчала мацара еиҿкааз, иҟоуп амеценатцәа рыцхыраарала имҩаԥгазгьы. Убас Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ишьақәыргылан ахәыҷқәа ахьыхәмарша аҭыԥқәа, еиуеиԥшым араионқәа рҿы еиҭаҳан 100 инарзынаԥшуа аҵлашьыпқәа. Имҩаԥыргеит ахәыҷқәа рзыҳәан аныҳәақәа. Аԥсуа-абазатә конгресс иаҵанакуа аҭаацәаратә клуб аҳәаақәа ирҭагӡаны аиԥыларақәа хәба мҩаԥыргеит. Урҭ рҟынтәи хеиԥылара Гагра. Уаҟа ирылацәажәон аҵарадырра, ҳаамҭа иақәшәо аҟаҵара алзыршо амҩақәа рыԥшаара. Урҭ ирылахәын акыр аԥышәа змоу арҵаҩцәа реиԥш аҵаҩцәагьы. Аконгресс ахьӡала иаҳхысыз ашықәс азын 10 школк ирызшан аковид чымазара аанкылара азын ихымԥадатәиу амаругақәа. Хылаԥшрада иаанырмыжьит убас аковид центрқәагьы. Ҿырԥшыс иаҳгозар, ари ашықәс иалаӡаны Гагратәи ахәшәтәырҭаҟны еиҿкаау аковид госпиталь азыҳәан амедицинатә маҭәахәқәа аахәон, иара убас Гәдоуҭа еиҿкаау аковид центр азыҳәан афатә-ажәтә нашьҭын. Гагра иҟоу ҳаибашьцәа аветеранцәа рассоциациа Аԥсны азыҳәан иаахәон ателербагақәа, арԥхагақәа, ахызаԥхақәа. Иара убас Цандрыԥш иҟоу зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа рзыҳәан ацентр «Мы вместе» захьӡу азыҳәан иаахәон ахәыҷтәы рыхәмаррҭа ҭыԥ, абарҭ амшқәа рзыҳәан иҳаргыларц ҳгәы иҭоуп. Иара убас уи ацентр аҟны аус зуа аспециалистцәа, ареабилитологцәа рызегьы афинанстә цхыраара раҳҭоит. Аԥсны анҭыҵ еиуеиԥшым аицлабрақәа ирылахәу аспортсменцәа афинанстә цхыраара роуеит еиԥымкрыда аконгресс ахьӡала. Иара убас ашықәс ҿыц аламҭалазы еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа рынагӡара ҳгәы иҭоуп. Уахь иаҵанакуеит Аҟәатәи агәабзиара шьақәыргыларатә центр аҭааҩцәа рзы ахаамыхаақәа раахәара, насгьы ахшара рацәа зааӡо, заагарҭа маҷу аҭаацәарақәа аныҳәазы фатәы-жәтәыла реиқәыршәара. Насгьы Аҟәа иахьаҵанакуа ахәыҷтәы хәмаррҭа адәқәа ҩба реибыҭаразы ихианы игылоуп. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абазатә конгресс аекологиа иадҳәалаз акциақәа ҩба мҩаԥнагеит Гагра. Аԥхьа аконгресс аусзуҩцәеи Гагратәи аԥсуа школ аҵаҩцәеи аҵараиурҭа ашҭаҿы аҵлақәа еиҭарҳаит. Анаҩсан аилахәыра Colors of Nation ахаҭарнакцәа аҭыԥантәи ауааԥсыра аԥсабара иадҳәалаз алекциа ирзаԥхьеит. Ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа аиҿкааҩцәа ргәаанагарала, ауааԥсыра еиҳа аԥсабарахь ихьанарԥшуеит, иааҳакәыршаны иҟоу ашәаԥыџьаԥ еиҳа еиҷаҳауа иҟанаҵоит. Убас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара. реиҿкаара ауп хшыҩзышьҭра ззыруа аконгресс аусзуҩцәа. Иҳаҩсыз ашықәс адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу аилатәара аԥшьгарала, иара убас ииасуа ашықәс иалагӡаны ауснапхырхарҭақәа реиҿкаареи ирҭагӡаны иаартын хыԥхьаӡарала 11 инареиҳаны аҭыԥантәи ахеилакқәа. Ақалақь баҳчақәа рҟны иаԥҵан агәалашәаратә ԥсҭыԥқәа, ирҿыцын, ирыцҵан абаҩрҵәыратә уадақәа, имҩаԥган ахәыҷтәи ныҳәақәа. Абарҭқәа зегьы знапы алакыз аҭыԥантәи ахеилакқәа рлахәылацәа ракәын. Зныкымкәа, ҩынтәымкәа ацхыраара аҭан аковид хәышәтәырҭа ахаан ауснеиплак. Иара убас азхырхарҭақәа рацәоу аусқәа нагӡан. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз ҳҵеицәа рыхьӡ акамыршәра ихадоу хырхарҭоуп аконгресс аусураҿы. Иҭахаз рыхьӡала Аҟәа аҳабла ҿыц аҟны 45 ҵла еиҭаҳаны аллеиа шьҭаҵан. Ас еиԥш иҟоу акциа аусзуҩцәа рнаҩсангьы активла рхы аладырхәуан аҭыԥантәи анхацәагьы. Ари аллеиа символра знауеит аҭынчра, уи ҳзаазгаз рыхьӡқәа наунагӡа иргәалашәалоит ԥсшьара ҳәа арахь имҩахыҵло ауааԥсыра ҳәа азгәарҭоит аиҿкааҩцәа. Абас еиԥш аҿар зааӡо, ахшыҩ дзырҵо, аҭоурых ргәалазыршәо аусмҩаԥгатәқәа рацәан. Аԥсуа-абаза конгресс амзартә уснагӡатәқәа реиҿкаара есышықәса иацхраауеит. Урҭ реиуоуп маи 21, ииуль 23, сентиабр 30 уҳәа убас егьырҭ. 2022-тәи ашықәсазы имҩаԥгахоит аҩбатәи Аԥсны акультура-спорт фестиваль «Абаза». Насгьы зхы иақәиҭу ақәԥаразы аклуб «Абаза» 10 шықәса ахыҵра. Иааиуа ашықәсазы имҩаԥгахоит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аабатәи аизара ду. Ари аизара ҳара ҳзы даараӡа иҷыдоуп, избанзар уи иақәшәоит аконгресс 30 шықәса ахыҵра. Иара убас иацҵахоит апроекттә усурақәагьы. Урҭ иреиуоуп апроект «Амазара», апроект «Ашьҭра», апроект «Иарбан, иаба, ианба». Апроектқәа рҳәаақәа ирҭагӡаны, аԥсуа милаҭтә хәмаррақәа ирызкны аицлабрақәа мҩаԥаҳгоит. Русура иацҵахоит аконгресс аилацәажәаратәи аҭаацәатәи аклубқәа. Насгьы Аԥсны аҭоурых, аетнографиа, аԥсуа-абазеи ркультура акзаара иазку иаарту алекциақәа мҩаԥаҳгалоит. Ҳжәларбжьаратәи ҳус уалацәажәозар, Москватәи, Санкт-Петербургтәи, Ҭырқәтәылатәи аконгресс арегионалтә ҟәшақәагьы аусура иацырҵоит. Ари ашықәс иалагӡан аконгресс аусзуҩцәа уамакала ирықәҿиаз апроект ҳәа иалыркаауеит аинтеллектуалтә еицлабра «Иарбан, иаба, ианба». Иара ҩышықәса инарзынаԥшуа аус адырулон, иазгәаҭаны ирыман еиуеиԥшым аформатқәа аетнографиа, акультура, аҵасқәа рӡыргаразы, аха аҵыхәтәаны иалырхит ателехәаԥшратә формат, аинтерактивтә хәмарра. Ари аус анагӡараҿы ацхыраара ҟанаҵеит аԥсуа телехәаԥшра. Летом прошли съёмки, дальше был серьёзный монтажный процесс, и проект вышел в октябре. Был встречен с большим радушием нашей аудитории, чему мы были на самом деле очень рады, потому что вложения в этот проект и временные, и тот труд, который команда внесла в реализацию этого проекта, на самом деле для нас, вот, ну, можно сказать, даже беспрецедентный. Вот, поэтому мы говорим о том, что этот год для нас знаковый. Вот. И сейчас, пользуясь случаем, мы ещё раз хотим поблагодарить команду канала АГТРК за всестороннюю поддержку. Ирину Шотовну отдельно ещё раз поблагодарить за то, что верила в наши силы, верила в то, что вот этот эксперимент, он удастся, и он на самом деле удался. В 2022 году запланирована вторая часть проекта, и мы приглашаем команду интеллектуалов, молодых, которые будут погружены вот в эту тематику истории, лингвистики, обычаев, традиций и так дальше, команду из города Черкесска. Наши братья абазины примут участие. Также в проекте 22-го года примет участие команда Молодёжного совета Конгресса. И мы планируем пригласить к участию команду Московской абхазской диаспоры. То есть мы надеемся, что 22-й год будет таким же успешным для этого проекта «Иарбан, иаба, ианба». Вот, ну вот это то, что мы вот с большим воодушевлением, о чём мы говорим и чему мы радуемся в 21-м году. Также в направлении популяризации и диалога с аудиторией по тематике этнографии, истории, культуры прошла серия лекций. Любезно согласилась член Высшего совета Конгресса Марина Мкановна Барцыц. Прошло 10 лекций вот здесь, в нашем офисе. И вот на самом деле в последнее время мы с большой радостью видим интерес и у молодёжи, и у среднего поколения к истории, культуре нашего народа. Ну, можно сказать, это определённый тренд даже. И вот чтобы поймать вот этот вот интерес и больше дать аудитории по этой тематике, именно поэтому серия лекций Марины Мкановны Барцыц здесь, в стенах нашего офиса, привлекла, ну, у нас были ожидания по тому, как много будет гостей у этого мероприятия, но все наши ожидания, они были, оказывается, заниженными, потому что вот стены нашего офиса даже в какие-то моменты не вмещали количество заинтересованных. И что было очень интересно, это был разный возраст аудитории. Аетнолог Марина Барцыцԥҳа дзыԥхьаз алекциақәа рызкын аԥҳәыс аҭаацәара даналанагалалак лхымҩаԥгашьа, уи лҭыԥ аҭаацәараҿы, аҩны, ажәлаҿы. Азыӡырҩцәа рҭахрақәа инарықәыршәаны иааиуа ашықәс азын аҭоурыхтә лекциақәа рымҩаԥгара иацҵахоит. Убасгьы иацҵахоит апроект «Амазара». Арҭ амшқәа рзы аҭыхрақәа мҩаԥылгоит арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа. Ашәаҳәаратә коллектив «Ахьышьҭра» инанагӡо ашәа иалхны авидеоклип аҭыхра ахыркәшарахь инеиуеит. Самое важное, чтобы те проекты, которые мы реализуем, они получали отклик, имели широкое проникновение. Вот именно поэтому мы выбрали в этом году телевизионный формат интеллектуального шоу, именно поэтому лекции этнографические, вот, именно поэтому проект «Амазара», опять же, телевизионный видеопродукт, который будет потом жить и в YouTube, то есть трансляция на весь мир. Вот очень важно попадать в сердце каждого абхаза, каждого представителя народа абаза. Именно поэтому мы так вот тщательно продумываем план проектов, чтобы нас слышали, чтобы форма подачи была интересной. Все темы, о которых мы говорим, об этом говорят много и часто. История, культура, этнография, этнология, лингвистика. Вот нужна новая форма, и мы постоянно находимся в поиске этой формы. Надеемся, что у нас получается. Аконгресс аусура изҿлымҳау зегьы рзы иаԥҵоуп аинформациатә портал. Уаҟа иаарԥшуп Аԥсуа-абазатә конгресс знысыз амҩа, иахьатәи аԥсҭазаара, инанагӡо апроектқәа зегьы жәабжьҵас уахь иҭагалоуп. Ашықәс анҵәамҭазы аихшьаала ҟаҵо уи апортал анапхгаҩы иазгәалҭеит, сынтәа фбызшәак рыла ишыркьыԥхьыз 80 инареиҳаны ажәабжьқәа. Урҭ ирыԥхьеит иуникалтәу ахархәаҩцәа ҳәа изышьҭоу 80 нызқьҩык инареиҳаны. Есыҽны аконгресс апортали асоциалтә даҟьақәеи ирыԥхьоит 2000, 2500 ирылагӡаны ахархәаҩцәа еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтә. Ҳәарада, уи Аԥсны, Урыстәыла, аԥсуа-абаза милаҭ ахаҭарнакцәа зегь реиҳа рхыԥхьаӡара ахырацәоу Ҭырқәтәыла, аха урҭ рнаҩсгьы ҳара ҳажәабжьқәа ирыԥхьоит еиду аштатқәа амилаҭқәа рҿы, ирыԥхьоит Урыстәыла, Ирландиа, Қырҭтәыла ирыԥхьоит, аха иџьаушьаратәы иҟоу атәылақәа рахьтә, иџьашьатәу зысҳәо, избанзар, ҳара ҳажәабжьқәа зызку аԥсуа-абаза милаҭ ирызкны иҟоу ажәабжьқәа азҿлымҳара адунеи аҿы ирымоуп, аха иџьашьатәы изысҳәо, избанзар, зегь реиҳа азҿлымҳара рымоуп ҳара ҳмилаҭ ахаҭарнакцәа ахьынхо атәылақәа рҿы. Иаҳҳәап, ҳара ҳажәабжьқәа ирыԥхьоит Саудатәи Аравиа, Ирак, еиду арабтәи амилаҭқәа рҿы. Уи азоуп изысҳәо, иџьоушьаратәы иҟоуп, избанзар ҳара ҳхаҭарнакцәа рацәаны инхаӡом уа. Иҳаҩсыз ашықәс егьи ашықәсқәеи апортал аусура еидкыланы ҳахәаԥшуазар, сынтәа аконгресс аусура мацара ҳазааҭгылеит. Уи пандемиа захьӡзырҳәо зегьы иахҟьаны. Аха ҳаԥыхьаҟа изгәаҭаны ҳамоуп ҳара ҳаԥсуа абаза милаҭ ирыҵанакуа аҵасқәеи, аетнографиеи, насгьы иналукааша ахаҭарнакцәа ирызку ажәабжьқәеи, аочеркқәеи, алонгридқәеи ркыԥхьра рыцҵара. Сазааҭгылар сҭахуп сынтәа апортал агәыԥ раԥхьаӡатәи аԥышәа шҳауз, уи адокументалтә фильм аҭыхра ауп. Уи азкуп зхы иақәиҭу аиқәԥара аклуб, 10 шықәсатәи аҭоурых, Абаза клуб. Агәыӷра сымоуп лассы аԥсуа телехәаԥшраҿы ҳаицахәаԥшып ҳәа, насгьы ахәаԥшыҩцәа иахьынӡаҳақәҿиаз ахәшьара арҭап ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсуа-абазатә конгресс анапхгара ақалақь Санкт-Петербург ауп иахьыҟоу. Уи иҳәа ақәнаҵоит аконгресс аусура зегьы, еиҿнакаауеит адунеи аҿы иаарту арегионалтә ҟәшақәа реимадара, напхгара арҭоит аконгресс адискуссиатә клуб, уи ауп иалызкаауа Муса Егзак ихарџьала инагӡахо апроектқәа. Убри инаваргыланы аус еицураз аимадара рыбжьарҵоит ақалақь Санкт-Петербург анапхгареи дареи. Хаҭала иаагозар, аҿар рызҵаарақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәа аус рыцуразы акомитети дареи еимадоуп. Аус еицуразы ашәҟәы анапаҵаҩ Пиотр Велик ихьӡ зху антропологиеи аетнографиеи рмузеи аконгресси рыбжьара. Убасгьы аус ауеит абнатә техникатә институти аконгресси ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра. Уи иабзоураны аԥсуа хәыҷқәа 18-ҩык хәыда-ԥсада уи аинститут иҭалахьеит. Астудентцәа рзын иарбоуп азеиԥш нхарҭагьы. Создано нами и действует на сегодняшний день абхазо-абазинский ансамбль национального танца. Его костяк составляют активные наши ребята, студенты, которые обучаются в Санкт-Петербурге. Это такие, вот могу пару самых активных ребят назвать. Это Арсол Хопших, это Мактина и Марика Шакая, Диана Жиба. В общем, очень активные ребята, которые участвуют во всех городских и университетских фестивалях, там, концертах, мероприятиях и с гордостью, и с большим рвением представляют нашу страну, нашу культуру, наш быт, традиции. Вот. Мы также являемся и являлись, в принципе, активным участником процесса открытия филиала «Зенита» в Абхазии. То есть благодаря Мусе Хабалевичу и нашему соотечественнику Борису Джотовичу Джергения, руководству «Зенита», естественно, руководству Госкомитета по физкультуре и спорту Абхазии получилось вот открыть филиал «Зенита» в Абхазии. На наш взгляд, это достижение для нашего спорта, это возможность для наших талантливых футболистов, которая открывает перспективы участия в российских клубах, не только в «Зените», да, но и из «Зенита» ребята там впоследствии могут попасть в другие российские и зарубежные клубы. Поэтому, на наш взгляд, это такой важный результат и в спортивном направлении. Вот, мы, безусловно, также занимаемся объединением нашей диаспоры, находящейся в Санкт-Петербурге, организуем разные культурные вечера. Вот нами был организован вечер, посвященный юбилею Фазиля Искандера. Мы всячески содействуем сплочению нашей диаспоры и популяризации информации об Абхазии, о нашем народе, об абхазо-абазинском народе в Санкт-Петербурге. Вот, мы также, скажем так, координируем работу нашего отделения в Москве, помимо Санкт-Петербурга. И, в частности, занимаемся проектами в рамках дискуссионного клуба, реализацией проектов в рамках дискуссионного клуба. Например, за этот год мы открыли уроки абазинского языка в Москве в онлайн-формате. Они до сих пор проходят и идут, и дальше будут проходить. Мы также организовали запись первой аудиокниги на абазинском языке. Вот. Ну и, собственно говоря, совместно с абазинскими, абхазскими видными учеными под руководством Мусы Хабалевича разработали, утвердили программу сохранения и развития родного языка, истории и литературы до 26 года. И занимаемся отслеживанием реализации пунктов этой программы. Иааидкыланы иаҳҳәозар, инагӡо даараӡа ирацәоуп, уи адагьы хылаԥшра арҭоит есымшатәи аусурақәагьы. Иааиуа ашықәс азынгьы иазгәаҭаны ирымоу апроектқәа рхыԥхьаӡара маҷым. Урҭ ртәы хымԥада аконгресс асаит аҿы икьыԥхьхоит. Дара агәра ганы иҟоуп иҵегьы ҳажәларқәа ирыхәаша апроектқәа аԥсҭазаара аларҵәара рылшап ҳәа. Совместный труд, он всегда приводит к тому, что гражданское общество укрепляется, понимает, как взаимодействовать. Даже посадить дерево, чтобы посадить дерево, нужно иметь человека, которому можно доверить работу. И поэтому, вот, на наш взгляд, те маленькие с точки зрения государственного масштаба проекты, которые мы реализуем, в итоге приводят к более серьёзным и более значимым с точки зрения, опять-таки, государства проектам. Такими вот маленькими шагами, но, на наш взгляд, важными для государства, для любого государства, и формируется надёжное гражданское общество, прозрачное гражданское общество, которое в тесном взаимодействии с местными органами власти, с правительством развивает страну. Вот эта работа приводит в итоге к развитию нашего народа в целом. Иаҳхысыз ашықәсан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзакь дидикылеит. Аиԥылараҿы ирылацәажәон ҳтәыла аҿиара иурц азын иарбан ҭагылазаашьақәа иаԥҵатәу, иарбан программоу ихымԥадатәиу ҭаацәацыԥхьаӡа аҳәынҭқарра асоциал-економикатә ҿиара активла рхы аладырхәыртә еиԥш. Убас иазааҭгылеит аԥсуа бызшәа аиқәырхара азҵаарагьы. Аиԥылараҿы Аслан Бжьаниа ахә ҳаракны ишьеит аконгресс имҩаԥнаго аусура, насгьы иҳәеит ганрацәала адгылара шаиҭо. Ас еиԥш аиԥылара ҩынтә раан имҩаԥган, уаанӡа атәыла ахада агәаҳәара ааирԥшхьан адунеи зегьтәи аԥсуа-абазатә конгресс аофис аҭаара, аусзуҩцәа рыҿцәажәара. Атәыла ахада аконгресс аусура дахьазҿлымҳау гәахәарыла идикылеит уи иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзакь. Иара иҳәеит ари нахысгьы аусеицура дшазыхиоу. Иҳаҩсуа ашықәсазтәи русура хдыркәшарц рыӡбеит агәыҳалалратә акциала. Гагра араион аҿы инхо ахәыҷы рацәа змоу ани аби ахьычмазаҩу, насгьы зхы зызныҟәымго ркатегориа иаҵанакуа аҭаацәарақәа ацхыраара рыҭара азыӡбан Муса Егзакь иаԥшьгарала. Ари аус аҿы адгылара рырҭеит ахәыҷқәеи аҭаацәеи асоциалтә цхыраара рыҭаразы аҭыԥантәи аҟәша аусзуҩцәа. Избанзар, Гагратәи асоциалтә ҟәша аматериалтә база амаӡам, дара ирылшо ацхыраагӡа аиуразы ашәҟәқәа рхарҭәаара, агәабзиара, насгьы аҵарадырра рганахьала ацхыраара рыҭара. Афатә ма ахәшәқәа раахәаразы алшара рымаӡам, ус ауадаҩрақәа анцәырҵуа афондқәа рахь аҭел иасуеит. Убри аҟнытә, фатәыла ацхыраара ҟаҳҵоит ҳәа анрарҳәа, Гагратәи асоциалтә усзуҩцәа акыр иеигәырӷьеит. Даара ҳгәы иахәеит абас Изольда Хагба данаҳзас. Избанзар, ацхыраара ҟазҵо ыҟоуп, аха иҟоуп аҭаҳцәара имԥхашьо, хабалак ицоит исышәҭ ҳәа, урҭ зегь роуеит, аха иҟоуп аҭаҳцәара иԥхашьа-ԥхаҵо иҟоу, џьаргьы изымнеиуа, убри азыҳәа даара ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ԥшӡала шәаԥылааит ашықәс ҿыц. Зегь реиҳа сгәы иахәо ахәыҷқәа ҳаргәырӷьоит ашықәс ҿыц азы. Зынӡаск еиқәдыршәаз асиа ианылеит 39 ҭаацәара. Аҳамҭақәа ззыҟарҵаз ахәыҷқәа 110-ҩык ҟалеит. Еиҳарак изыргәаҟуаз аныҳәа злеиҿыркааша афатә акәын. Убри хшыҩзышьҭра зуны аконгресс аусзуҩцәа аҭаацәара ирҭахыз амарҭқәа аахәаны, еихшаны идырмазеит. Акәтаӷь, ачашыла, ахәша, ахш уҳәа унапы иазышьҭымхуа амакәан рҭәын. Ас еиԥш иҟаз аҳамҭа аныҳәа аламҭалаз иазыԥшыз акыр иаргәырӷьеит. Уи дуӡӡа иҭабуп, уажә шәахьҳацхраауа аныҳәгьы излаҳҵогьы схәыцуан. Арахь акредитгьы ҳган, уажәы аԥарагьы исоуӡом. Хәҩык ахәыҷқәа сымоуп. Ахәыҷқәа ирзыҟашәҵои, аныҳәа шԥарзеиҿышәкаауеи? Аныҳәа ргәы иаҭаху, иолкахь ицар рҭаху уахь изго, тиотка уахь ицар рҭаху, аҩны ҳаԥылар рҭахӡам, атиотка уахь ҳцо, Новый год уахь иԥыло рҭаху. Уажәы аҭкара зегьы рбар иԥҵаргьы ауа, аҩны иаангылахаргьы ауа. Иҭабуп идуӡӡа. Я сама инвалидка детства, не работаю нигде. Поэтому очень хорошо, что такая помощь пришла к нам. Вот дочка даже со мной пришла, очень будут рады. Очень, конечно. Ну, торт приготовим, конечно же, как-нибудь сделаем. Всё. Новогодний стол, конечно, должен быть. Я очень благодарна за всё. Спасибо вам большое. Асиа иану ацхыраара иаргәаҟуа зегьы рлахьынҵа еиԥшым, иҟоуп зыԥсҭазаара зегьы ачымазара бӷеиҵыхха знамҭо, иҟоуп анкьа ацхыраара ҟазҵоз, аха сынтәа рхаҭақәа ацхыраара иаҳәогьы. Даагозар, Марина Шатковская, лара ҵыԥхтәи ашықәс ҿыц азын атәым хәыҷқәа лхатә ԥарала аҳамҭақәа рзыҟалҵон, сынтәа лара ацхыраара лҭаххеит. Убас иҟалалоит ари адунеи аҿы, аха лара лгәы калыжьӡом. икыжьуам, аԥхьаҟа абзиара дақәгәыӷуеит. Уважаемый Муса Хабалевич, я многодетная мама. У нас четверо детей, и ещё мы воспитываем пасынка. У нас пятеро детей. Мы очень такая большая, богатая, дружная семья. Ваша помощь нам очень, очень была приятна. Я хочу вас поблагодарить не только от лица нашей семьи. Я думаю, много семей, которые тоже вам благодарны, потому что вы приносите нам небольшое чудо. Спасибо вам большое. Афатә-ажәтә инаваргылан ахәыҷқәа рзын ирхиан аҳамҭақәа, ахаа-мыхаақәа. Уи ахәыҷқәа еснагь бзиа ирбо ауп, насгьы изеилаҳауа. Убри аҟнытә ас еиԥш аҳамҭақәа ргәы ҟанаҵеит аконгресс аусзуҩцәа, насгьы иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Екзагь хықәкыс ирымаз аныҳәа аламҭала зыԥсҭазаара мариам аҭаацәарақәа излалшо ала ргәалаҟазаара ашьҭыхра ауп. Ари акциа амҩаԥгара ҳалшеит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс Муса Хабал-иԥа Екзагь иаԥшьгарала, насгьы афинанстә цхыраара иара ихахьы игеит. Аконгресс азыҳәан уи традициоуп, абас еиԥш иҟоу агәыҳалалратә акциақәа рымҩаԥгара. Уаанӡа Шьамтәылантәи иааз, Иорданиантәи иааз ҳџьынџьуаа ацхыраара раҳҭахьеит. Иара убас Аҟәа араион зныкымкәан имҩаԥаҳгахьеит. Сынтәагьы ашықәс ҿыц аламҭалазы Аҟәа араионгьы иҟаҳҵоит, Гагра араионгьы иҟаҳҵоит. Ус сгәы иаанагоит, ҳара ҳгәы иҭаҳкыз наҳагӡеит, ахәыҷқәа ҳаргәырӷьап ҳәа сгәыӷуеит, насгьы еиҳараӡак рхәыҷқәа рҭаацәара, нас сгәаҟуеит ашықәс ҿыц аламҭалазы рхәыҷқәа дыргәырӷьарц, убри ҳалшеит ҳәа сгәыӷуеит. Убри даара ҳаргьы ҳгәалаҟазаара иацнаҵоит, аиашазы. Аҳамҭақәа ахьыршоз изымнеиз хара инхоз аҭаацәарақәа аконгресс аусзуҩцәеи Гагра араион асоциал ҟәша аусзуҩцәеи рыҩныҟақәа рахь ирзыргеит. Иазгәаҭатәуп, адунеи зегьтәи аԥсуа-абазатә конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Екзагь хаҭала еиуеиԥшым апроектқәа ихы шрылаирхәуа. Убас иаҳхысыз ашықәс хәыжәкырамзазы иара даҭааит ақыҭа Баслахә, дырԥылеит аконгресс аҭыԥантәи аҟәша активистцәа. Аиԥылараан иара еиҭеиҳәеит аԥсуа қыҭақәа рырҿиаразы мҩақәас иибо. 10-15 шықәса ирылагӡаны иҟаҳҵаша аусқәа иахьа иҳаӡбароуп, аԥсҭазаара аларҵәарагьы ҳалагароуп, иҳәеит иара. Муса Екзагь драцәажәеит ашкол анапхгареи аҵаҩцәеи, анаҩс дырҭааит Чрыгаа рҭаацәара. Урҭ рзын ақыҭанхаҩцәеи аконгресс аусзуҩцәеи рымчқәа еилаҵаны аҩнаргылара иаҿуп. Муса Екзагь агәыӷра ааирԥшит, абас еиԥш ауааԥсыра аидгылара аадырԥшлар, ауадаҩрақәа рыӡбара еиҳа имариахоит ҳәа. Убри ауп иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы аконгресс аусураҿы хшыҩзышьҭра зиҭогьы. Вся работа состоит в том, чтобы действительно собрать всех, найти каждого и объединить всех в единую большую семью, с тем, чтобы сделать первое, сделать так, чтобы наш этнос сохранился, чтобы мы сохранили свой родной язык, свою культуру, свои традиции. Нам нужно очень много говорить и очень много, а ещё больше делать с каждым представителем нашего этноса. Поэтому сейчас год заканчивается, и мы вступим в Новый год. И, конечно, я с уверенностью вам скажу, что всё, что мы запланировали, мы всё сделаем. Я хочу поблагодарить всех за такую работу, очень продуктивную, я считаю. Я хочу поблагодарить всех во всех регионах за ту работу, которая проведена в этом году, и передать всем огромную-огромную благодарность. Всем командам, всем членам Конгресса и не только, всем нашим братьям и сёстрам. И разрешите от всей души поздравить вас с наступающим новым 2022 годом, пожелать всем здоровья и дальнейших успехов. Ашықәс ахыркәшараз мышқәак роуп иагу. Аконгресс аусзуҩцәа иазгәарҭоит ирықәҿиаз, ирықәымҿиаз, иарбан проектқәа ҳазҭало ашықәс ахь ииарго. Русура аихшьаала ҟаҵо иазгәарҭоит ирықәманшәалахаз апроектқәа даара ишырацәоу. Уи иаҳагьы ишьҭнахуеит зегьы ирымоу ашықәс ҿыцтәи агәалаҟазаара. Аԥсшьара мшқәа рышьҭахь дара еиҳагьы ргәы ацԥыҳәаны аусура нап адыркуеит. Ирзыԥшу аусқәа рацәоуп, ирыду аҭакԥхықәра ҳаракуп. Избанзар, ҳазҭало ашықәс дара рзын акраҵанакуеит, аконгресс 30 шықәса ахыҵуеит, уи инарҭбаангьы иазгәаҭахоит.